Azul, bonjour, ansuf yes-wen, neɣ ṣbaḥ lxir fell-awen, ansuf yes-wen ɣer srid-agi ara d-awiɣ akkagi dagi, aql-aɣ zdat n unnar umenzu n novembre, temdint n Tizi Uzzu. Bɣiɣ ad ken-awiɣ ad découvrim la cité Bekkar akked ubrid ma tebɣam ad teddum yid-i, ad d-nawi kra isallen kan akka di tikli-nneɣ. En même temps, donc, ad nruḥ akkagi arma d la cité Bekkar, voilà, dakini yella la salle des fêtes drugstore i s-qqaren, ma d wakini qqaren-as l'immeuble Ali et Fils, akka tettwalim dakini, aṭas les activités i yesɛa, d lɛali ad tissinem, yesɛa l'IRM, scanner, radiologue, radiologie, yella un psychologue, yella, voilà, un ophtalmologue, yella, tella la promotion immobilière, un cabinet dentaire, un cabinet d'urologie, docteur Ɛemrun, yettwassen aṭas. Tella l'école for, ur ẓriɣ ara exactement, c'est une école de formation professionnelle. La rééducation fonctionnelle, diɣen dakini avec docteur Ferrouchi. Yella diɣen un cabinet pneumo-physiologie, dakini, d waki l'immeuble Abdelli, aṭas les activités yesɛa, surtout médicales. Yella l'ophtalmologue docteur Jouab, meɛrufen diɣen aṭas, maladie des yeux, voilà, donc les médecins kan, nwala yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta. Setta les médecins, l'immeuble-agi yeqqel c'est un immeuble de médecins, l'immeuble Abdelli et Fils. Donc, syakini ad nali tura ɣer la cité Bekkar, ma d wakini akka tettwalim, d waki d lḥiḍ n la cité, d lḥiḍ n unnar umenzu n novembre i tettwalim akka dakini. Voilà, dakini akkit i ttemlilen les supporters, mbeɛd ttalin, keččmen ɣer daxel, voilà. Nekkni tura ad nali tasawent akini, c'est un peu loin, mais maɛlic. Ad nleḥḥu akkagi, ad nleḥḥu, ad nleḥḥu, ayama. Akka teẓram. Ad nali d asawen, waki abrid-agi yettawi ɣer la cité Bekkar. Umbeɛd la cité Bekkar, sinna ad nṣubb ar la nouvelle ville. Ad nṣubb ar la nouvelle ville. Donc, d acu ara d-nini kan, tamezwarut iḍelli, aṭas les commentaires i d-newwi l'émission-nneɣ. L'émission yeqqimen azal n 3 swayeɛ. Donc, voilà. Qrib, aql-aɣ nettqerrib ar la cité Bekkar dakini. Il y a des activités, tella lqahwa, yella kullec dakini. Surfet-iyi. Ad nali s leɛqel, mbeɛd ad nṣubb d akessar. Nruḥ kan akka s leɛqel, s leɛqel. Mbeɛd sinna nṣubb d akessar ɣer la nouvelle ville. Awel ɣer raccourci. Ya raccourci bac yiwen yezmer ad iɛeddi s tkeṛṛust ɣer la nouvelle ville. Llan sin ɛla kulli ḥal. Mi nɛeddi deg win iqerben anda ara d-nwali la ville. Voilà. Voilà. Hata. Atta tura dakini, wakk akk tedda ar win imi qqaren la cité Bekkar. Voilà. La cité Bekkar. Tella une salle fini. Ar zdat-inna. Tella une salle, win ad nlɛeb akka, le basket, le handball, ayen akk. Voilà. Ddut-d yid-neɣ. mi ara d-nettemlil akka leɛbad, obligé ad ndewwer la caméra lǧiha n lḥiḍ. Donc, dagi tella la cité. Voilà. Dagi d la cité Bekkar. Meɛna ad wen-id-fkeɣ la revue de presse, melmi newweḍ d akessar. Ad d-nfek la revue de presse. Yebɛed cwiya, d amecwar meqqren. Mais maɛlic, ad t-id-nelḥu. Ad t-id-nelḥu. Acḥal yid-wen i d-ikecmen? Ad waliɣ. Aql-aken rebɛa yid-wen. Tanemmirt-nwen, wen-iniɣ azul. Bonjour. Ṣbaḥ lxir. Mi d-tekkam yid-neɣ. Sslam Rebbi fell-awen. Voilà, ttwaliɣ aql-aken i tlata. Atta tura anda Bekkar. I 6h30 waqila. Hop, hop, hop. Acu yeḍran akkagi? Accéléré. Acu yeḍran akkagi? D acu yeḍran? Voilà. Atta hna. La descente vers la route d'Alger. Atta kini la cité Bekkar. Ad negzem sya kini, il y a un raccourci. Ar d akessar bac ad nṣubb ar la nouvelle ville. Voilà. Ad wen-mleɣ kan ansa ara tekkem. Ma truḥem-d s tkeṛṛust, tufam-d un encombrement dihin deg winnat, tzemrem ad teṭṭfem ayen. Voilà, ad tṣubbem abrid akini. Ad tṣubbem abrid akini. Donc, mi ara d-tawḍem ar dakini, soit tzemrem ad tɛeddim sya, il y a un raccourci sihina, soit tɛeddim sya. Voilà, raccourci akini yettawi ɣur la nouvelle ville, mačči d wa. Mačči d wa. Il y a un raccourci sya kini. Mačči d hina. Ad tekfem akka sya. Voilà, tagi d la cité Bekkar. Tagi mi qqaren la cité Bekkar. Voilà. Ad nɛeddi discrètement kan. Ce qui est bien, c'est que ce soir, il n'y a pas beaucoup de gens dans les rues, donc on peut filmer, présenter un peu la ville de Tizi Ouzou. Aql-aɣ en plein tura cité Bekkar. C'est une cité tebna f les constructions privées, bnan akk les villas dagini. Donc, voilà. Aql-aɣ la cité Bekkar. Ça a toutes les commodités à la cour. Il y a une école, il y a un CEM, et il y a même une mosquée, qu'est-ce que vous imaginez, non ? Voilà, c'est une mosquée. Voilà. Umbeɛd sya-kini ad tṣubbem ɣer la nouvelle ville. Voilà. Ẓer qu'est-ce qu'il m'affiche le système-agi. Ah. Niqal truḥ tkupi cwiya la connexion. Ẓer ma sya-kini neɣ xaṭi. Mačči sya waqila. La cité Bekkar. Mačči sya. Waqila ɣelṭeɣ. Waqila ɣelṭeɣ. Ad nɛeddi s wadda-inna. Ad uɣaleɣ ɣer deffir. Donc, mačči sya. Akini, c'est une impasse. Ad nuɣal syin. c'est paisible. Il n'y a pas de bruit, il n'y a pas de... C'est bon. D lɛali, lɛenna. Ad tt-yesdum Ṛebbi, akken qqaren. En tout cas, ma tɛennan imdanen-agi. Voilà. Donc, abrid, c'est propre, yeɛni, c'est vrai, c'est propre. C'est une cité d lɛali. Lukan ma yella imezdaɣ akka ttuqamen, c'est organisé daɣen, xas c'est pas véritablement un parking gardé, mais akka tettwalim, kul yiwen yettaǧǧa takeṛṛust-is en fonction n besoin, bac akken i zemren wid izedɣen dagi sans problème, sans être obligé de, hein, à moins que tura ẓriɣ amek i xeddmen dagi. Donc, au lieu ad nɛeddi abrid-agi, ad tɛeddi, bac ad tṣubbem ɣer ubrid, ilaq ad tawim ihi abrid-agi-nni, abrid n lakul-agi. Voilà. Siki. Siki, mi ara d-taɣem, qqaren-as CEM nouveau base 6 Tizi Uzzu, aɣerbaz alemmas base 6 n Tizi Uzzu. Voilà, attan la nouvelle ville, ma tebɣam ad wen-d-sekneɣ la nouvelle ville saki-nni, yak ma wen-d-ṛuɣ yuqmen. Attan la nouvelle ville. Attan la nouvelle ville. Akka tettwalim. La nouvelle ville. Attan la nouvelle ville. La nouvelle ville de Tizi Ouzou. Amek i d-tettbin? Wagi Krim Belqasem, i ukessar akkin-nni, d wagi mi qqaren Krim Belqasem. Donc, Krim Belqasem, attan la tour dihina. La tour, attan. Est-ce que c'est ayen mi qqaren la tour? Attan. Attan, d takini la tour. Voilà. Tettbin-d waggur dihina. Hein? C'est la pleine lune. Voilà. Nekkni ad nkemmel. Il y a quand même, il y a quand même lewsex akka dagini. Ulac tama, ulac tama izeglen. Lewsex, partout yella lewsex. Donc, anda tɛeddaḍ yella lewsex. Aki c'est une école. Voilà. Ddut-d yid-i. Tura atan yetteddu yiwen dihina. Ilaq ad t-id-ẓewreɣ ar lǧiha-w. Bac akkagi, on va pas gêner les gens. Ad t-id-ẓewreɣ akkagi. Voilà, ad nkemmel abrid-nneɣ. Voilà. Voilà. Tura, je peux replacer la caméra, nemlal-d yiwen, on va ad ten-déranger. Donc, voilà, ça, c'était, voilà, d abrid, la cité Bekkar, bac ad tṣubbeḍ ɣer la nouvelle ville, seg-akini. Donc, tura ad nṣubb, ad nebda ad nṣubbu d akessar vers la nouvelle ville. Ad iniɣ kan iḍelli nexdem waḥed 3 ssaɛtin ɣef winnat. Waḥed 3 ssaɛtin, aṭas i d-yewwin awal, ladɣa ɣef temlilit tuɣalin n la JSK akked Horoya de Conakry. Aṭas n wid ikukran tuɣalin ad teṣɛeb, tuɣalin ad teṣɛeb. U effectivement ad teṣɛeb. Déjà twalam dagini les gardiens-nni n Horoya, am akken ixdem iḥeckulen, iḍegger aman n libwa-ines. Voilà. Ata tura nebda ad nṣubbu tura vers la nouvelle ville. Ad nebdu ad nettṣubbu vers la nouvelle ville. Wagi c'est un raccourci, ttɛeddayen, ma tufam-d lǧiha stade 1er novembre, tebluki la circulation, neɣ kra ḥaǧa. Tessawalem bac ad tṣubbem la nouvelle ville, lǧiha n Krim Belqasem, tzemrem ad tṣubbem kan syakin. Direct, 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 ad teffɣem ɣer Krim Belqasem. Abrid, bon, iḍewwer ciṭuḥ. Il est étroit. Mais c'est bon, ttɛeddan yimdanen, ma tɛeddam syakini. Tiswiɛin ad temblokim akka d wabeɛḍ-nneɣ, mais ad temẓeyyarem, tzemrem ad tuɣem. Bon, llan wid yebnan lebni-nsen normal. Il y a des chemins de traverse, mais ur ten-xdimen ara. Il y a des chemins nniḍen. Weɛren, yeɛni lebni yettwabnan dagini. Llan wid iṣɛeb-asen. Akka ad twalim une descente, amek ara yettali, amek ara yettṣubbu s tkeṛṛust, deg ubrid am wakken iɛelleq mliḥ. Iɛelleq mliḥ. Ẓret amek yeṣubbu ubrid aṭas. Taseksart. Mais akka, kul yiwen d acu i t-id-iṣaḥen, kul yiwen d acu i d zzheṛ-is. Llan wid sɛan les terrains ur bnan ara, sɛan des lots de terrain, mais ur bnan ara. Llan wid iznuzuyen, ttaɣen anda nniḍen. Chacun amek yettwali tyufa. Donc, dagi, ad tṣubbeḍ arma d la nouvelle ville. Ad nṣubb kan akka syakini. Arma d la nouvelle ville. Dagi la cité Bekkar. Voilà. La cité Bekkar. Voilà. Acḥal yid-wen i tesɛa, yid-wen i teddam yid-i, tanemmirt-nwen. Merci pour votre fidélité. Imi d-tekkam yid-neɣ di srid-agi. Donc, hata ubrid ansa ara tṣubbem. Ur yettwaxdem ara mliḥ, ɛla kulli ḥal, yella anda yefsed, yella, voilà, xẓer tura dagi. Imi ad d-mlin tkeryas ar dagi, c'est tout un problème. Ha. Ha, tura wakini, au lieu de le régler, twalam amek i s-xedmen. Hata amek i yexṣer akk dagini diɣen. Ha, yexṣer akk ubrid dagini. Voilà. Ma d lebɣi, leḥwayeǧ-agi ilaq ara ad ttɣimant akkagi ad ṭewlent. Ilaq deg yebda yefsed, ad xeẓren d acu d ssebba-ines, d aman, d aman i ileḥḥun ara akken iwata, umbeɛd ça donne ça. Voilà. Aql-aɣ nettawi abrid, la nouvelle ville. S leɛqel, s leɛqel. Ad naweḍ, ncallah, bxir wa ɛla xir. A wid ibennun, de nouvelles constructions. Bennun akk dagini, ssalayen s leɛqel, s leɛqel, llan wid yessekrayen ixxamen, llan wid yebnan i yiman-nsen kan. Kul yiwen d acu i d lmerɣub-is. Waliɣ, teǧǧam-iyi-d ḥseb weḥd-i, i tlata yid-wen, tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ. Nniɣ-awen timlilit-nni n tuɣalin ara d-yilin ass n 29 septembre akkin, gar Horoya de Conakry, di Conakry, la Guinée, akked la JSK, ad taɛer. Ad taɛer, xas tesɛa une avance n deux buts la JSK, dihin ça va être différent. Aṭas les observateurs i d-yewwin awal-agi, i d-nnan belli ad taɛer temlilit-agi. Donc, neḍmeɛ JSK ad terbeḥ, ad tkemmel, ad terbeḥ, ad tkemmel deg umecwar-is. Voilà. Aql-aɣ nettqerrib ar d akessar, ur ẓriɣ ara tura abrid ma syihin neɣ syihin. Waqila syihin. Syihin. Voilà. Mačči d wakini. Syakini. C'est un raccourci. Au lieu ad truḥem ad tɛeddim zdat l'université Mulud Mɛemmri, ad tgezmem syakini, ad teffɣem directement ar Krim Belqasem. Donc, Donc, cité Bekkar, Krim Belqasem. Voilà le principe n ubrid-akini. Voilà, am akini. Donc, akkagi tura qrib ad naweḍ ɣer Krim Belqasem. Mais yebɛed quand même, hein. Bac ad s-tiniḍ ad t-id-aliɣ f uḍar umkan-agi, yuɛer, yuɛer, yuɛer f uḍar. Je vous déconseille, mais s tkeṛṛust tzemrem ad d-tɛeddim s akini, c'est un raccourci idéal. Ad teffɣem direct ar lestad, mbeɛd lestad ad truḥem ar wanda tebɣam. Voilà. Ẓriɣ ma yetteffeɣ-d ṣṣut-iw mliḥ ɣur-wen neɣ xaṭi. Ma tzemrem ad iyi-d-tefkem un petit mot akkagi, ad d-tinim ma le son il est bien neɣ xaṭi. Wid i d-yekkan dakini. Est-ce que le son il est bien? Est-ce que vous m'entendez? Voilà, si vous m'entendez, dites 5 sur 5. Hein? Personne ne réagit, malheureusement. C'est 5 sur 5. Myriam, tanemmirt-inem. Bonjour Myriam, bonjour tout le monde. Merci Myriam d'avoir répondu. Donc 5 sur 5, vous m'entendez, parce que j'essaie de parler un peu, hein, à voix basse, parce que je traverse une zone, c'est vraiment où il y a du silence, les gens ne sont pas encore éveillés, ne se sont pas levés encore. Donc, c'est par rapport à ça que j'essaie de parler. Voilà. Il y a quelqu'un qui nous écrit 10 sur 10. Merci beaucoup. Donc, qqareɣ-awen, heddreɣ s leɛqel, xaṭer mazal mačči d akini, xas akken ahat tasaɛet, ur ẓriɣ acḥal tewweḍ ssaɛa akka tura, rǧu-d kan ad waliɣ, ad waliɣ acḥal ssaɛa. Ba ssaɛa attan 6:50, mazal ur d-ukin ara. Ceɛban nniḍen, lɛeslama-k a Ceɛban, tanemmirt-ik imi d-tekkiḍ yid-neɣ, aql-aɣ traverser-d la cité Bekkar vers la Nouvelle Ville. Tura ad neffeɣ ɣer la Nouvelle Ville. Akka, ad neffeɣ ɣer amkan imi qqaren Krim Belqasem. Voilà. Krim Belqasem di la Nouvelle Ville. Et c'est une zone résidentielle, lḥaqiqa. Il n'y a pas beaucoup, beaucoup d'activités. C'est des villas, c'est des... Voilà. Donc, je vais vous dire, c'est une zone de lɛali, c'est lɛali, préserver le cadre-agi, le cadre, c'est paisible. Voilà, ad tt-yesdum Rebbi fell-asen ɛla kulli ḥal. Lɛali, anda tella la situation paisible, c'est quelque chose à préserver. Voilà, ẓriɣ wi d-iceyyɛen un message, le dernier message. Et c'est 3 ans que j'ai pas vu la Kabylie. Ah, bah, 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 bah. Twalaḍ, non? Eh ben, akka twalaḍ-tt-id en direct. Ass-agi d taṣebḥit. Donc, aql-ik twalaḍ-tt-id. J'espère mi ara d-yakim akka ad twalim les directs-agi, ça vous fait plaisir. Moi, ça me fait plaisir de marcher un petit peu le matin, tout en faisant un direct pour être utile aux gens. En même temps, je marche, je marche. Voilà. Dakini tura, c'est une nouvelle EPH, non, établissement hospitalier privé, Les Oliviers, c'est pareil. Voilà, dakini. C'est une clinique privée. C'est une clinique privée. Voilà. Non, c'est pas la réaction des gens. Pas envie de, donc il vaut mieux ne pas trop insister. Voilà, tura qrib ad neffeɣ ɣer la grande rue-nni, la nouvelle ville. Twalam, yebɛed ciṭuḥ ɛla kulli ḥal, mais c'est un raccourci, yeɛni ticki teqwa, ticki yella un blocage, la circulation, deg lǧiha n unnar umenzu n novembre, i le rond-point-nni vers la Nouvelle, tebluki la circulation. Yezmer yiwen ad d-iɛeddi seg-in, xas akken llan imekwan, llan imekwan diri-ten. Ils sont mal, ils sont pas pris en charge. Akken d akini, waki lḥal umkan akini, yeɛni pour vous dire belli les services concernés, ils sont fichés éperdument de ce qui se passe. Tiswiɛin, amkan akini i tettwalim d akini, il détérioré, ça fait des années. Si je vous dis des années, je ne sais pas quelle année. Je fais quand depuis au moins 2 années, et je peux vous garantir plus, depuis 2 années, yella umkan am akini. Ur ttɛeddayen yimdanen deg-s, contraire, Allah ɣaleb, voilà. Allez, voilà. Yexṣer umkan akini, ur ttɛeddayen deg-s. Alors, un peu de bitume, ils vont régler la question. Voilà. Aql-aɣ tura qrib ad neffeɣ ɣer la rue principale, la nouvelle ville, Krim Belqasem. Voilà. Hata, neffeɣ-d ar dinna. Neffeɣ-d ar Krim Belqasem. Anda i wen-id-wwiɣ déjà un reportage ar dinna. Voilà. Hata ar wen-d-neffeɣ tura. Ar la rue ar Krim Belqasem, d akini. Voilà, llan kursi nniḍen d akini. Ah. Voilà. J'espère sekneɣ-awen-id l'essentiel, la ville, atan dagi kkren-d kra lɣaci. Ukin-d dagi, ukin-d un peu plus. Tuli-d tafat, dagi iqwa ṣṣut, donc zemreɣ ad ɛeggḍeɣ. Zemreɣ ad ɛeggḍeɣ. Ad ruḥeɣ lqahwa-inu, ad ɣreɣ aǧurnan dinna. Voilà. Ad ruḥeɣ dihin ad ɣreɣ aǧurnan, ad wen-iniɣ mbeɛd bqa ɛla xir. Voilà. Newweḍ-d ar taggara. Ar taggara n direct-nneɣ, ad tettwalim, teqwa la circulation déjà. Tebda la circulation txebbeḍ. Ad ruḥeɣ dihin, ad nɣer aǧurnan, mbeɛd ad nali. Voilà. Il y a un café dihin. Donc, ad nruḥ ar dihin. Wagi boulevard Krim Belqasem i s-qqaren. Akka tettwalim. Boulevard Krim Belqasem. Ha. Voilà. Nekk ad ruḥeɣ ɣer lqahwa-inna tura. Ad wen-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n direct-nneɣ. Ken-id-mlileɣ dans d'autres directs, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà. Bye bye.